Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Viewer jouse nabonchauvin kumthah chibai kahin bol uve. Tukum 2026 ahung lhun toh kilhonin, ningkum a list kasem ho jouse jong kahin sei jou lou tampi aumin, hiche ho chu tukum a hi aban ban a kahin tol kit ding ahijeh in ana ngaikhom jing ute. Chule tukum jong hi ningkum a sanga thusim ngeijo, hoijo, thusim tahtah hihen, semthu thusim hijongle ihin sei uva, ihin ngaikum lhung kit diu ahi. Ahile tunin jong ningkum 2025 thilsoh kidang kilakhom a ana kiseidoh lou ho phabep chu aban ban a ihin vetkhom uva, ihin ngaikhom kit diu ahijeh in, abul a pat achaina chan hin ngai jou din temna kahin nei e. Akhatna, January 1, 2025 nikho a thusoh kimu dungjuiyin, vanleng a konin mi khat in lim alah le kidang tah in meibol lah a mihem lim tobang ana kap den ahi. Hiche mihem lim ham ahilouleh meibol le lim maimai ahidem, ahilouleh ipi ahidem ti vang chu akihepon. Ahin nangin ipi lunggel nanei em? Nalunggel chu hin comment tan. Anina, February 10, 2025 ni a thusoh kimu dungjuiyin, khangdong chapang pasal khat Jonathan kitipa chu athimil in ahung khahdoh doh chun, thusei ding agon ahile alalval jeh in aseidoh jou pon. Hichun apan jong pen khat apen ahile, hiche pen mangcha chun lekha chunga "Jesus is real, Jesu hi atah ahi" tin lekha chun asunin ahinkho ana bei kit tan ahi. Hichun apa Joel Sia in social media a ahin share doh in Pathen loupina chu ana phongdoh in ahi. Chubanin anu le apa in jong athi ding kona vah bangset nasa le hattah khat amu lhon a, Jonathan in meseu le kipah tah a akhut alhan a, ahinkho abei amu lhon dan chu asei hel in ahi. Achesa October 15, 2025 ni a chun social media chomnu kipheh gop, akhut subi khut jem le athilho neo neo ahung kitahdoh chu akimun. Hiche chu chomnu mukhalou khop ana vet thei u ahi. Hiche chomnu hi ipi a kimanga ipi a pang ham vang ken jong kahepon. Ahinlah masanga chun akhut jem vang hi aman tame ana tiuvin ahi. Alina, achesa October 19, 2025 lang thusoh kimu dungjuiyin, Noah Ibo kiti Ghana a kon pasal khat in December 25, 2025 teng go hattah joh a twipi len ding ahi, Pathen in eihetsah e tin Noah chun Bible a kimu bangin Noah kong chu ana suin ahile, mi tampin ana kithopi uvin sum tampi ana mun, car hoitah khat ana kichoh in. Ahin asei banga 25 December ni in asei bangin ana soh louvin go aju tapon, twi jong alen tapon ahile, ajouse chu ahung kilangdoh in police in ana manin songkul ana tang tan ahi. Angana, October 27, 2025 ni in Russia ho in neo khat a vantil hi dinga tahsan um vahset mihem tobang khat chu kidang tah in houin sunga chun ana kimun ahi. Brilliant angelic light descending inside during morning prayers. Worshippers say they felt a sudden warmth, then silence. And that's when it appeared. A glowing figure, not solid, but pure radiant light, floated down the aisle. No footsteps, no shadow, just this pulsing white luminescent, brighter than any lamp, yet it didn't blind them. And on camera, you can see it clearly. The light moves with intention, pausing at altars, lingering near icons, then, as if summoned, Agupna, October 27, 2025 ni mama chun video kimu dungjuiyin, chapangnu taona chu Pathen in ana san dan chu kidang tah in ana kimu kit e. Can you please let Daddy come? Asagina, October 31, 2025 ni a video kimu dungjuiyin salung hi ahung kitahdoh in ahi. Hiche salung hi gamleng hon akikoi jiuva, sathi asunkhum uva, gamlenga ache tengleu akipoh jiu le sa tampi ahin kapdoh jiu ahi. Chule hiche ahing hoisel ho chu achunga molkang neo ahiloule molngat khat ikoi a le akipei dijet jengin ahi. Agetna, November 1, 2025 ni a kimu dungjuiyin, Kashmir dap dandan chu Sintex a twi ikoi jongle atah dan jengin ahi. Akona, November 14, 2025 a Pu JH Lalnunmoi Tualte in 2025 kum sung chun thinglhang changlei abol le Pathen phattheiboh achangin ga tampi asoh in tin 3000 jen ana ladoh in ahi. Hitobang tin 3000 jen chang ladoh hi amasapen hidin katahsan e. Asomna, November 17, 2025 nia thusoh kimu dungjuiyin, hilai ipu pau hin niseh in tenggol pumin Molkon a kon ahung jin, taona kimanna mun chu ahin jon jin, taona ahung mang jin ahi. Hitobang Pathen ngaisah pu le pa inei u hi kipa um lheh jengin ahi. Asom le khatna, achesa November 24, 2025 ni chun Kuki musician cum actor Kailash Haokip in kidang tah in atona band chu asat ahilouleh akhosa ding um jong umlouva, min kidang tah a asah ahilouleh nisan akhosat bangin kidang tah in a band chu ana san, ana lumthet jengin ahi. Hiche pen hi ipi dinga hitobang soh ham ti vang chu het ahipoi. Alai koima toulou hin na. Alai koima toulou hin. Atou hon na hi, atou jou hon a kei nungah nu lai tou, kou nu ti ta, nungah nu chu kanaote hin na, loi ho hin na. Kachi le chu, kama tou hin, alai katou le lum in, lum ke tum si, tija lum an ta katham le. Jingkah matah hin, pa ni sang sa do thu hin. Jingkah matah kalho doh chu, ni sang sa nailou hin na. Alai kahin lup jing, ha lum a lum jing sai na. I khol i koi jong le lum doh pha e. Kalung dong anu la mai kitiam kati jong le la kiti kit lou na. Anu la e mai kitiam kati jong le la mai kiti lou. Ita chu um jin tin, um in tin, kalung dong vala le video kasem ipi ti dem. Aching a thim hon sai ti le vo. Ipi jeh a la hi, ipi mai dem na. Aban le, ipi jeh a chu sai dem. Mai la kiti pon, kakhol a chere ru hin, khol chu tham kahin. Katham a le lum doh hin. Tong hi chi. Lum hiu hiu nalai chi. Kate, chi chi, lai, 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 lum. Asom le nina, November 24, 2025 ni chun, Meitei upa khat in coffin akisem in, akiten, akipole len ahile, chomkhat jouvin ajinu joh ahinkho hung beilon ahi. Hitobang chonhoilou le bolval hi aphatmo dan kicheh tah in ama a kon hin akimudoh thei in ahi. Ha? Che, che, sa ke ja. Oh, hiam hang tam lo. Che, che. I ba mi. Yi sung na ke. 13na, achesa November 27, 2025 ni chun, police gam miten mihem moisik lim ana semkhom un. Hiche chun vacha lim toh cross hi vet hoitah le kilomse le ana semdoh un. Christian sakho le tahsan dan chu thupi tah in ana tahlang un ana podoh uvin ahi. 14na, achesa November 28, 2025 nia video kimu dungjuiyin, Phaibung haosate chang chu kidang tah in ana kitung in ahi. Hichun ipi avetsah ahitam ti vang chu akihepon. Ahethem a, ahekilhon comment a nahin sut thei u ahi. Tuni kidang so he kidang ito ai na hi ne. Kamu tamu. Kamu te he ke na. 15na, achesa November 30, 2025 a thusoh kimu dungjuiyin, Israel ten galmite chunga gal agabolna lam mun, galmi ho meichangin Israel sepai khat helmet chu akhan, ahin Pathen in ana panpi jin, ima tilouvin meichang chu a helmet a ana kiphut den in, ama vang damsel in ana sochan ahi. 16na, December 6, 2025 a video khat kimudoh dungjuiyin, mihem sunga chips ahung kibu teng, government in anop nop a mipite a control thei ding dan chu kimun ahi. Hitobang hi atah a hung um ding vang kichat umtah khat ahi. 17na, achesa December 8, 2025 nia ipiu tehse teni kimuto hi ivet le lungset aum lheh lhon jengin ahi. 18na, achesa December 11, 2025 nia video kimudoh dungjuiyin, nungah nu hin tui akouvin ahile ahung longdoh jahjah jengin ahi. 他是没学好。 19na, achesa December 12, 2025 nia Facebook a chun thingsong kisoh lim chu ahung kitahdoh in, hitobang hi eiho gam keu hilouva vannoi muntina um jing ahi. A 20na, achesa January 7, 2026 nia kimudoh dungjuiyin, molkal khat in meijin meibol a ale asedoh lim akinungmu chu akimun ahi. A 21na, hiche video kimudoh dungjuiyin, Nagaland gama mipi hon kin amannauva kidang tah in chimpei chu akipei khu jengin ahi. 22na, California gama vantil kimu. Redding, California muna mi khat in anu thi jouvin twi lah a lhale amu chu hoi asam, lim alah in ahile asopdoh jouvin vantil tobang lim khat hi kidang tah in ana ladoh than ahi. Hello sopite, hichan hin nachai utin, ichennau leiset hi nitin in thilsoh kidang jat chom chom asoh jingin, ivet le ni nunung lam iphah u dan in aum tan. Kanto machalna toh kitoh in akilhon khom in atah le alhem hi ahet hahsa tan. Ahin Pathen Jesu Christa vang a iti in kikhel ti neilouvin abang ahi jinge ti chu ahi pen e. Tuchung chu muntina boina kanei jeh in ahina bang tah in jong kahin seidoh jou pon. Ahin aban dang le hoitah le phatah a ihin banjom kit diu ahi jeh in tomngai tah in nangah jing utin, itiham a seihai seikhel nom kha le comment a hin sei utin, seival bolval nom kha le ana kithem to ute. Aban teng le eimi thusim writer James a kona thilha thusim khat, Thanga Lenggam kiti chu ihin ngaikhom kit diu ahi jeh in like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute. Like, share and subscribe.